Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hatete, tempu badak governu sei lansa projetu reabilitasaun estrada Ossu to'o Uatucarbau. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Cruz Simões de Gonzaga Soares informa, tempu badak governu sei lansa estrada husi Aslaitula to'o Uatucarbau, Munisípiu Viqueque. Prezidente Autoridade Munisípiu hato'o asuntu ne'e iha Administrasaun Munisípiu Viqueque, bainhira partisipa atividade sensibilizasaun edukasaun sívika, CNE nian, ba líder partidu polítiku, kona-ba podér lokál relasiona ho eleisaun Kámara Munisipál no Asembleia Munisipál. Ita agradese ba na'in hira husi nasionál ne'ebé maka ohin mai entrevista ba ita ligadu ba be estrada, estrada bele dehan katak estrada Aslaitula lori mai to'o iha Munisípiu Viqueque. Ida-ne'e ita bele dehan preokupasaun povu Viqueque desde tinan naruk. Tinan naruk. Tan ne'e maka agradese katak iha tempu badak sei iha lansamentu ba estrada, primeira pedra ba estrada Aslaitula lori ba to'o Uatucarbau. Ne'ebé ha'u hanoin dehan katak be, ida-ne'e hanesan, bele dehan katak Viqueque hetan ona oportunidade atu haree naroman. Ne'ebé dala ida tan agradese ba iha nonu governu ne'ebé bele hahú halo ona buat di'ak ba iha Munisípiu Viqueque. Ligadu ho estrada ne'ebé oras ne'e sai preokupasaun povu durante tinan barak, komunidade sira husu ba governu liuhusi Ministériu Obras Públikas atu fó projetu estrada ba kompañia internasionál nune'e bele aselera no garante kualidade. Ami nu'udar be komunidade, ami hakarak husu ba be governu atu aselera lalais tanba ami komunidade ne'e preokupa tebes ba dalan ida-ne'e. Tanba be kompañia Huacai husik hela iha 2025, to'o agora dehan atu entrega ba be Estadu atu kontinuasaun, maibé na realidade to'o agora la iha, ne'ebé ami komunidade preokupa tebes ba dalan ida-ne'e, oinsá para Estadu atu aselera lalais. Tanba ba be munisípiu hotu-hotu dalan di'ak hotu ona. Mas pertense ba ami Ossu, nu'udar Ossu oan, ida-ne'e de'it maka dalan sei aat hela, ne'ebé ami hakarak husu, atu husu ba Estadu atu nune'e bele aselera lalais dalan ne'e. Tanba ami be komunidade la bá la mai mós, dalan aat be preokupa tebes ba ami komunidade. Tanba ida-ne'e preokupa tebes ba ami tanba hanesan mota boot ne'e, bele preokupa mós ba be transporte, i no mós ba ami-nia oan sira ne'ebé bá eskola. Tanba be bá eskola ne'e ami ta'uk tebes tanba be la'o iha dalan mak be kareta sama be fatuk sira-ne'e ne'e bele fekit kona ami-nia oan sira, ne'ebé ami husu ba governu atu nune'e aselera lalais. Tanba be ami husu hakarak liuliu ba be sira be área ba be diretamente ba be ne'e sira be Obras Públikas sira atu nune'e sira bele la'o lalais, aselera tuir ida-ne'e tanba dalan ne'e preokupa tebes ba ami komunidade. Sin, ami-nia hakarak atu kompañia lokál, ami lakohi, ami hakarak kompañia internasionál aselera lalais ami-nia estrada dalan ida-ne'e. Tanba dalan ida-ne'e hanesan ohin ko'alia fó impaktu tebes ba ami-nia oan sira ne'ebé maka bá eskola. Fó kedas estrada, ezemplu, ita haree matan katak estrada ida-ne'e fó risku ba ami komunidade. Tanba rai ameasa tebes ba ami-nia komunidade ne'ebé maka ami iha bairru ida-ne'e. Liuliu ami-nia suku Ossu Décima, iha ami-nia aldeia ida-ne'e. Fó ameasa kedas ba ami-nia komunidade. Se karik kompañia lokál hodi bá ami hapara. To'o agora kompañia internasionál seidauk responde ami-nia petisaun ne'ebé mak hodi bá ami halo. Nu'udar autoridade lokál ami rekomenda ba Estadu katak ami hakarak ami lalais, aselera lalais ami-nia dalan ida-ne'e para ami hodi utiliza. Tanba dalan ida-ne'e fó ameasa tebes ba ami-nia komunidade. Tanba ida-ne'e ami rekomenda ba Ministru Obras Públikas, ba Estadu ida-ne'e, ba nonu governu ida-ne'e, aselera lalais ami-nia dalan ida-ne'e para ami hodi utiliza. Tanba ida-ne'e mak ami esensiál tanba estrada ne'e fó impaktu tebes ba ami. Ba ami-nia nesesidade mak la permite. Ida-ne'e mak ami rekomenda ba nonu governu ida-ne'e, se karik rona ami-nia lian, tau matan ba ami-nia dalan ida-ne'e, aselera lalais ba ami-nia suku ida-ne'e. Tanba tinan barak ona kompañia lokál tama iha ne'e mai servisu la'o la dikin, ami konsege hasai. Rekomenda fila fali ba Obras Públikas atu fó ba kompañia internasionál, mas to'o agora seidauk responde. Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque informa, porsentu 80 komunidade iha Munisípiu Viqueque asesu ona ba liña eletrisidade. Kona-ba bee moos, Prezidente Autoridade ne'e hatutan, daudaun ne'e tanke distribuidór bee moos la sufisiente, tanba númeru komunidade kontinua aumenta, nune'e komunidade balun seidauk asesu bee moos. Ekipa kobertura, GMN.